Nyob zoo ib tsoom kwv tij phooj ywg Hmoob txhua leej txhua tus. Ntawm no kuv yog Txawj Kawm Xyooj es kuv cia siab tias nej txhua tus yuav ntsib kev noj qab nyob zoo. Hnub no kuv yuav rov qab tuaj tham txog txoj kev ntseeg dab Vajtswv dab Yexus no ua ib qho kev kawm thiab kev paub rau peb cov uas xav kawm thiab xav paub txuas ntxiv. Yog li ntawd kuj ua tsaug ntau rau nej cov uas tau caum kuv ua ntu zus los no. Qhov no yog ib qho tseem ceeb uas qhia tau tias nej yog ib co xav kawm thiab xav paub, xav paub tias txoj kev ntseeg no zoo li cas tiag tiag. Tsis tas li ntawd nej yog ib co uas ready xav paub qhov tseeb lawm uas nej handle tau qhov tseeb los yog nej yeej muaj peev xwm yuav los mus kov yeej qhov tseeb. Cov tib neeg uas kov tsis yeej qhov tseeb mas lawv yeej paub tias txoj kev ntseeg dab Vajtswv Yexus no nws tsis yog ib qho tseeb, tab sis mas lawv yeej lam mus tshawj yeeb vim lawv tej neeg txheeb neeg ze lawv tej phooj tej ywg mus tshawj ces lawv mus kom lawv tau nrog cov tib neeg no ua ke xwb, uas yog peb hu tias go along to get along no na. Tsis tas li ntawd muaj ib txhia tib neeg mas lawv kov tsis yeej qhov tseeb ces yog lawv paub tias qhov tseeb zoo li cas no ces lawv txoj kev ntseeg no tawg puas ntsoog, ces yog li no lawv tsis paub ua neeg lawm no. Mas hom neeg no mas lawv tsum muaj ib txoj kev ntseeg li txoj kev ntseeg dab Vajtswv Yexus no coj los dai rau ntawm lawv caj dab tas hnub tas hmo, es lawv tsum mus qw los vaj vaj rau tom tshawj ib qho deev lawv lub siab, deev lawv txoj kev ntseeg lawv thiaj paub ua neeg no na yom. Tab sis nej cov tuaj caum kuv no kuv ntseeg tias nej yog ib co neeg meej pem, nej yog ib co neeg uas xav paub qhov tseeb, nej yog ib co neeg uas xav tau txoj kev ncaj ncees, xav tau qhov kom dawb huv los yog tias ib txoj kev ntseeg kom ncaj ncees dawb huv rau sawv daws tiag tiag, kom sawv daws no muaj kev sib haum xeeb, muaj kev sib hlub, muaj kev sib koom, thiab ua tau ib pab neeg uas yog tseem ceeb thiab sawv ruaj khov kho rau ntawm yus haiv neeg. Yog li ntawd yog hais tias nej caum xov xwm thiab nej mloog xov xwm thiab no mas nej yeej hnov hais tias tau ob hnub los no mas xov xwm tau hais txog peb yawg hlob Donald Trump thiab txoj kev ntseeg dab Vajtswv Yexus los yog tias tus dab Yexus no yom. Qhov no nws kuj tsis yog thawj zaug xov xwm tawm hais txog yawg Donald Trump no muab nws tus kheej coj los mus tso rau txoj kev ntseeg dab Yexus los yog tias ntawm txoj kev ntseeg dab Vajtswv Yexus no. Yog nej nco qab zoo mas xyoo tas los no Donald Trump twb muab nws tus kheej ua ib co duab AI uas nws yog tus Pope thiab muab tso tawm rau hauv social media. Tsis tas li ntawd thaum lawv nyuam qhuav pib kiag kob tsov rog nyob rau tim Iran tid mas lub koom haum hu ua Military Religious Freedom Foundation no kuj tau txais txog 200 tsab complaint los ntawm cov tub rog los hais tias ib tsoom thawj coj nyob rau hauv cov tub rog ntawd tau los mus siv kev ntseeg dab Vajtswv Yexus los mus hais tias txoj kev ua tsov ua rog los yog tias kob tsov rog nyob rau tim Iran tid mas nws yog Vajtswv qhov plan los yog tias God's divine plan no na. Zaum no los kuj yog ib zaug uas cov xov xwm no tau muab tshaj tawm nroo ntws thoob plaws rau qhov txhia chaw no na yom. Dua li ntawd lawm tau ob hnub tas los no xwb xov xwm kuj tau tshaj tawm thoob plaws qhov txhia qhov chaw hais tias yawg Donald Trump no tau muab AI coj los ua ib daim duab uas yog muaj yawg dab Yexus no kuj tau los mus puag yawg Donald Trump no. Tsis tas li ntawd xwb Donald Trump kuj tau los mus hais ib co lus los mus tawm tsam yawg Pope Leo nyob rau tim Vatican tid thiab no na yom. Xws li peb twb hnov lawm cov me nyuam saub uas tuaj sab Nyab Laj teb tuaj uas tuaj saub zuj zus li qaib saub ntawd tias lawv tus dab Yahweh, lawv tus dab Vajtswv no mas yeej haib kawg nkaus li mas kawg tsoom fwv Meskas los lawv muab kiag Vajtswv lub npe los mus tso kiag rau hauv lawv cov nyiaj. Tsis tas li ntawd lawv tseem yog ib co los mus ntseeg dab Vajtswv dab Yahweh no kawg nkaus li thiab no na yom. Yog li no tus txam ntxwv uas yawg Donald Trump los mus ua no ua rau cov xov xwm muab tshaj tawm nrov thoob plaws qhov txhia qhov chaw no mas haj yam ua rau cov me nyuam saub no lawv quav thiab lawv ntseeg thiab lawv vwm hais tias, o, lawv tus dab Yahweh mas haib tiag tiag, zoo tiag tiag, lawv txoj kev ntseeg no mas yog ib txoj kev ntseeg uas haib kawg nkaus li. Tiam sis qhov tseeb tiag ces twb yog tej nom tej tswv no lawv los mus siv txoj kev ntseeg dab Vajtswv Yexus no los mus haub los mus ntxias los mus deev koj lub siab kom koj yog ib tug pej xeem kom koj ntseeg thiab kom koj mloog lus, kom koj ntseeg li lawv hais ua li lawv hais, kom koj los mus qhuas lawv los mus txhawb nqa lawv hais tias lawv mas thiaj yog tus haib, lawv mas thiaj yog tus coj zoo, lawv mas thiaj yog tus uas Vajtswv tso lawv los kav no los mas. Txhais tau tias lawv yog ib co coj uas lawv los mus siv txoj kev ntseeg dab Vajtswv Yexus no los mus haub los mus ntxias koj, los mus influence koj tus kheej no na. Qhov ntawd tsis tau qhia meej hais tias lawv niam yog ib tug neeg uas qaug quav los yog tias ntseeg ntseeg rau txoj kev ntseeg dab Vajtswv Yexus no. Tab sis txoj kev ntseeg dab Vajtswv Yexus no yog ib tug ciaj, yog ib qho tool uas lawv siv coj los mus txhawb nqa lawv lub meej mom, txhawb nqa lawv lub power na. Nws tsis necessary mean hais tias txoj kev ntseeg dab Vajtswv no niam yog ib qho tseeb tseeb ntag es lawv thiaj li los ua li ntawd no na. Yog leej twg tseem xav hais tias, o, tej nom tej tswv ntawd los ua li ntawd mas txoj kev ntseeg ntawd yog ib txoj kev ntseeg uas muaj tseeb tseeb ntag, thiab yog ib txoj kev ntseeg haib, yog ib txoj kev ntseeg zoo no ces tus ntawd tseem poob qab dhau lawm, tsis paub quav tswv tog twg li kuv hais los li no na. Ok, so qhov no yog ib qho uas kuv muab coj los mus share rau nej kom nej paub txog hais tias nws muaj dab tsi tshwm sim rau hauv xov xwm rau niaj hnub nim no. Yog hais tias nej yog ib tug uas caum xov xwm ces tej zaum nej twb hnov cov xov xwm no ua ntu zus los lawm yom. Txuas ntxiv tom ntej no kuv yuav los mus tham qhia rau nej hais txog ntawm ib tug neeg muaj hlwb uas nws los nyeem phau Bible no, nws los nyeem cov dab neeg nyob rau hauv phau ntawv no es nws xav li cas no na. Nws tsis zoo li cov neeg tsis muaj hlwb es los nyeem phau ntawv no ces txawm xav tias, o, txhua yam ntawd mas yog tseeb tseeb ntag, cov dab neeg ntawd mas yog ib co keeb kwm ntag, mas cov lus hauv mas yog Vajtswv los mus tshoov neeg siab sau kiag mas yog keeb kwm ntag. Nws tsis xav li ntawd no na. Cov tib neeg uas xav li ntawd mas nws yog ib co neeg uas tsis muaj paj hlwb, thiab tsis tas li ntawd nws yog ib co neeg uas lawv lub mind no nws weak heev li no. Los yog tias lawv yog ib co neeg uas lawv txoj kev xav thiab lawv lub siab lub ntsws no mas qaug qeb heev li no na. Muab piv txwv rau nej hais tias thaum ib tug neeg muaj hlwb no los mus nyeem txog txoj dab neeg uas yawg Mauxes no tau coj ib pab qhev khiav tawm hauv lub teb chaws Iziv no, yog Vajtswv tau cog lus rau lawv cov yawg koob lawm es Vajtswv yuav coj lawv mus nyob rau av uas the promised land ntawd no mas nws yuav tsis xav li cov neeg uas tsis muaj paj hlwb es lub siab lub ntsws nrog lub tswv yim qaug qeb ntawd yuav cia li los mus ntseeg hais tias, o, Vajtswv mas haib tiag tiag, o, qhov no mas yog tseeb tseeb tiag tiag, nws tsis xav li ntawd nyob rau hauv. Xws li nyob rau phau Khiav Dim chapter 12 nqe 37 tau hais tseg tias cov neeg Yixalayees tau khiav tawm lub teb chaws Iziv ntawd los mus mas muaj txog 600 txhiab tus txiv neej uas tsis tau xam txog tej poj niam me nyuam rau hauv no na yom. Tsis tas li ntawd nyob rau phau Numbers chapter 11 nqe 21, Mauxes tseem hais rau Vajtswv hais tias nws muaj txog 600 txhiab tus tub rog thiab no las yom. Dua li ntawd lawm nyob rau hauv phau Numbers chapter 1 nqe 45 txog 46 mas nws tseem los mus hais tias lawv cov txiv neej muaj txog 20 xyoo rov saud uas haum ua tub rog mas muaj txog 603,550 leej no las yom. Dua li ntawd lawm phau Numbers chapter 26 nqe 51 kuj tseem tau los mus hais teev tseg hais tias lawv cov txiv neej uas ua tub rog tau xwb mas muaj txog 601,730 leej no yom. Yog li no ib tsoom tub txawj tub ntse tau los muab ntaus nqi hais tias yog cov txiv neej ua tau rog xwb twb muaj txog 600,000 leej no ces yog yuav muab suav tej poj niam me nyuam nrog rau cov laus tib si ces pab neeg no yuav tsum muaj txog 2 lab tawm tus no na. Mas yog li ntawd yog 2 lab tawm tus tib neeg no ces cov neeg ntawd coob tshaj li nej lub tuam ceeb nroog Vias Cas nyob lub teb chaws Nplog no na. Niaj hnub nim no kiag lub nroog Vias Cas nyuam qhuav muaj neeg nyob txog li 775,494 tus tib neeg. Qhov no qhia tau tias lub nroog Vias Cas kiag niaj hnub nim no neeg twb nyob tsis tau txog 1 lab tus rau hauv no na. Yog yuav muab saib rau teb chaws Nyab Laj no ces ib lub nroog uas muaj neeg nyob txog 2 lab tawm tus no ces yog lub nroog luaj li lub hu ua Hai Phong no. Yog muab xam nyob rau Thaib teb no ces cov pej xeem muaj txog 2 lab tawm tus no ces yuav coob tshaj li lub nroog Chiang Mai ntawd ob npaug na. Mas yog li ntawd yog hais tias muaj txog ib pab neeg coob txog li 2 lab tawm tus los mus nyob rau tiaj suab puam no mas nws yuav muaj ntau yam los mus tswj kav thiab tuav pab neeg no, pab neeg no thiaj nyob tau. Tsis tas li ntawd pab neeg no tseem yuav ua rau muaj tim khawv ntau tsav ntau yam nrog rau muaj kev cim rau tiaj suab puam ntawd uas lawv hu tias geological change no na yom. Raws li tej tub txawj tub ntse muab ntaus nqi mas yog 2 lab tawm tus tib neeg no mas nws tseem yuav coob tshaj li 15 los yog tias 20% ntawm cov neeg nyob rau daim av Ka na-as no rau lub sij hawm ntawd thiab no. Yog li ntawd 2 lab tawm tus tib neeg nyob rau tiaj suab puam no lawv yuav toob kas kom muaj dej siv, muaj zaub muaj mov noj, muaj chaw pw nyob rau ntawm 40 lub xyoo uas lawv los mus nyob ntawd. Muab piv txwv tias dej haus no xav yom, twb tsis xam cov dej uas yus siv na, mas peb tib neeg lub cev yuav tsum toob kas 2 lis dej tauj ib hnub mas peb thiaj ciaj sia tau. Mas ntawm 2 lis dej tauj ib hnub no mas nws tsis yog cov chaw so so li tom tiaj suab puam tod, nws tsuas yog cov chaw uas yog huab cua tsis kub tsis so heev ntawd xwb. Ho nyob rau tom tiaj suab puam tod mas huab cua tseem sov tshaj, tshav tseem kub tshaj thiab mas peb lub cev tseem toob kas dej kom ntau tshaj ntawd. Tab sis txawm yog peb muab xam ntaus nqi rau qhov hais tias peb toob kas dej tsawg kawg nkaus yog 2 lis tauj ib hnub ntawd no ces yog peb muab qhov no coj los mus xyuas ces 2 lab tawm tus tib neeg no ces twb yuav toob kas txog li 5 lab lis dej tauj ib hnub rau sawv daws haus xwb. Yog li no thaum peb yuav xyuas hais tias o yuav tsum toob kas txog 5 lab li dej tau ib hnub rau cov tib neeg no haus no ces lub qhov dej xwb los nws tsis muaj peev xwm yuav muaj dej ntau npaum ntawd nyob rau hauv. Txawm yog ib tug me nyuam dej los tus dej ntawd nws yuav tsis muaj tau dej ntau npaum li ntawd tau ib hnub. 5 lab li dej no mas yuav tsum yog ib tug niam dej thiaj muaj peev xwm ua tau dej ntau npaum li ntawd los rau peb haus. Tab sis nyob rau suam uas yog lawv hu tias Sinai Peninsula no uas yog suam uas lawv hais tias cov neeg no khiav mus nyob ntawd no mas nws tsis muaj ib tug dej yuav ua tau dej ntau npaum li ntawd lawm. Nws kuj muaj zaum puav muaj dej nyab qho me ntsis yog hais tias nyob nyob es ho muaj ntuj los nag loj, thiab nws kuj muaj tej me nyuam dej, tab sis mas cov dej no nws yuav tsis muaj peev xwm los mus pab tau 2 lab tawm tus tib neeg no siv txog 40 xyoo rau hauv. Mas dua li ntawm dej rau tib neeg haus lawm, tseem yuav toob kas dej rau tej tsiaj txhu haus thiab. Xws li lawv muab ntaus nqi hais tias lawv yuav muaj thaj tsam txog li 50 phav tus tsiaj, xws li nyuj, yaj thiab tshis tej no. Mas ib tug nyuj no nws yuav tsum haus dej txog li 30 mus txog li 50 liv tau ib hnub. Yog li ntawd tag nrho tej tsiaj no mus rau tib neeg mas yuav tsum haus dej txog li 7.5 lab liv tau ib hnub no na. Ntawm 7.5 lab liv tau ib hnub no twb tsis suav cov dej uas koj coj los mus siv, coj los mus ua zaub ua mov noj, coj los mus da thiab lwm yam tej ntawd. Yog li ntawd yuav kom muaj dej siv rau 2 lab tawm tus tib neeg thiab 50 txhiab tus tsiaj no mas yuav tsum yog ib tug niam dej loj mas thiaj muaj peev xwm yuav ua tau dej ntau npaum li ntawd rau pab neeg no siv rau 40 lub xyoo nyob rau tiaj suab puam. Tab sis ua li kuv hais ntawd tas lawm, nws tsis muaj ib tug niam dej loj nyob rau lub tiaj suab puam no uas lawv nrhiav tau uas yuav muaj peev xwm ua tau dej ntau npaum li ntawd rau cov neeg no. Dhau ntawm dej lawm, cov tib neeg no tseem yuav toob kas kom muaj zaub muaj mov noj lawv thiaj nyob taus lawv thiaj ciaj sia thiab. Xws li nyob rau phau Khiav Dim tshooj 16 nqe 4 txog 5 mas nws kuj tau tias Vajtswv tso ib co mov saum ntuj los rau lawv noj, cov mov ntawd lawv hu tias manna no na yom. Tab sis cov mov no mas lawv tsuas yog mus khaws thaum sawv ntxov thiab coj los noj kav hnub ntawd xwb. Yog koj lam muab khaws cia kom dhau hmo ntawd ces cov mov no nws yuav lwj lawm, nws tsis zoo noj lawm no na. Tsuas yog tias hnub thib rau mas lawv thiaj khaws kom txaus tau coj los noj kav ob hnub, yeej vim yog lawv hnub uas lawv hu tias Xabat no xwb. Yog li ntawd yog peb yuav muab ntaus nqi hais tias ib tug tib neeg no nws noj ib phaus cov manna no tau ib hnub no ces nws yuav siv txog 1250 thaj cov manna no poob saum ntuj los rau yav sawv ntxov ntawd. Mas nyob rau hauv 40 lub xyoo no mas cov mov no yuav tsum poob saum ntuj los txog li 18 lab thaj na. Tab sis qhov tseeb mas peb tib neeg no noj ntau tshaj li ib phaus tau ib hnub os. Yog ib phaus tau ib hnub no ces tseem yog qhov tsawg kawg nkaus uas noj tuav txoj sia kom txhob tuag xwb no na. Yog ib phaus tau ib hnub no ces twb poob mus rau qhov lawv hu tias starvation level, uas yog tias koj yeej tshaib plab kawg nkaus uas tshuav tuag xwb no na. Tab sis cov mov hais nyob rau phau Bible no mas nws tsis yog ib yam khoom uas leej twg yuav paub txog. Cov no nws yog ib co tsis muaj nyob rau hauv lawv cov archaeological thiab geological records. Hais txog ntawm qhov hais tias cov khoom noj no nws tsuas yog poob los zoo noj rau thaum sawv ntxov xwb thiab kav rau hnub ntawd xwb. Yog koj muab khaws cia rau hmo ntawd ces cov khoom no yuav lwj yuav tsis zoo noj lawm no mas nws tsis muaj ib yam khoom noj nyob hauv lub ntiaj teb no nws yuav coj tus cwj pwm zoo li ntawd no na. Vim hais tias cov lawv hu ua property of biological organism no uas nws yog ib co khoom uas los mus ua tej yam uas muaj txoj sia ntawd mas nws tsis behave los yog tias nws tsis coj tus cwj pwm li lawv tham hauv phau Bible no li ntawd. Dua li ntawm dej haus thiab khoom noj los cawm neeg txoj sia lawm, tseem yuav tshuav cov hoob nab rau 2 lab tawm tus tib neeg no siv thiab. Yog li no cov neeg no mus siv hoob nab qhov twg? Yog muaj ib pab neeg coob txog 2 lab tawm tus los koom txoos ua ke no mas nws yuav tsum muaj ib co hoob nab kom zoo kom organize, uas yog cov company los ua, nws tsis yog tej neeg xuas tes lam ua dog dig ntawd mas thiaj siv tau. Yog hais tias tsis muaj hoob nab kom ntau thiab kom zoo los rau cov tib neeg no siv mas nws yuav muaj phab nyaj ntau heev rau cov tib neeg no, twb tsis hais txog 40 lub xyoo tab sis mas within li ib ob as thiv xwb. Tsis tas li ntawd txheej neeg thaum ub txoj kev ua neeg mas tsis tau muaj ib haiv neeg twg yuav muaj peev xwm los mus ua tej hoob nab kom zoo rau ib pab ib pawg neeg coob npaum li no nyob ua ke siv es kom txwv tau txhob muaj tej phab nyaj no rau sawv daws hlo li. Dua li ntawd lawm yog tsis muaj hoob nab kom zoo nws tseem ua rau tej dej haus thiab tej khoom noj ntawd muaj cov lawv hu tias contaminate uas yog muaj phab nyaj kis nyob rau hauv uas yuav ua rau tej khoom noj thiab tej dej haus ntawd nws tsis huv. Dhau qhov ntawd lawm nyob rau sab sib txuas lus los yog tias communication no mas phau Bible tau los mus hais tias Mauxes tau los mus hais lus rau pab neeg no hnov thoob plaws no na yom. Raws li peb paub mas lub sij hawm ntawd txheej neeg thaum ub no lawv tsis muaj peev xwm muaj cov paj taub uas yuav coj los mus teeb kom thoob plaws rau lawv, ib tug neeg hais lus tshaj tawm hauv paj taub xwb ces sawv daws yuav hnov txhij hnov txhua ib yam li peb nyob rau tim Xoom Vib Nais tid. Mas yog li ntawd 2 lab tawm tus tib neeg no mas nws yuav nyob thoob plaws ib lub tiaj suab puam dav heev, nws yuav muaj kev ntshoo ntau heev mas yawg Mauxes no yuav hais lus rau lawv hnov tag nrho no ho yog hnov tau li cas no na. Mas txoj kev uas hais tias Mauxes hais lus rau lawv hnov tag nrho no mas nws tsuas yog ib yam uas dab neeg xwb, nws tsis yog qhov tseeb uas peb siv tau rau peb noob neej raws li peb lub qhov muag pom thiab peb txoj kev paub no. Dua li ntawd lawm ib tug coj li tus Mauxes no xwb nws yuav tsis muaj peev xwm los tswj kav tau txog 2 lab tawm tus tib neeg no. Yuav kom los tswj kav thiab tuav tau pawg neeg no mas nws yuav tsum muaj cov coj txij li qib me mus rau qib loj. Yuav tsum muaj cov neeg los saib kev ruaj ntseg, yuav tsum muaj cov neeg los tu plaub tu ntug thiab ntau ntau yam mas thiaj yuav coj tau ib pab neeg coob npaum li no nyob rau hauv. Dua li ntawd lawm lub roob Xainais yog ib lub roob loj tshaj plaws uas tau hais nyob rau phau Npaiv Npaum no, uas muaj hluav taws cig liab ploog ncho pa loj tshaj li hlawv teb thiab ua rau av qeeg nkaws uas muaj peev xwm ua rau neeg ntog qaug pes coog tau. Thaum Vajtswv tau los mus hais lus rau noob neej thiab nws yog ib qho chaw uas Vajtswv tau muab 10 nqe kev cai rau cov neeg no, thiab 10 nqe kev cai no tau los mus raug rau cov teb chaws nyob rau sab hnub poob niaj hnub niam no tau 3000 lub xyoo no. Tab sis lub roob loj tshaj plaws ntawm txoj kev ntseeg no tsis muaj leej twg xam maj yuav mus nrhiav tau thiab pom tau tias nws nyob qhov twg. Txawm yog niaj hnub niam no tej tub txawj tub ntse muab cov technology lawv hu tias ground penetration radar no coj los mus tshoj ntsuas los yeej nrhiav tsis tau lub roob no nyob qhov twg hlo li. Dua li ntawd lawm tau muaj cov neeg los mus nrhiav uas lawv hu tias expedition no los mus nrhiav tau ntau pua lub xyoo los no lawm los nrhiav tsis tau tias lub roob no thiab nws qhov chaw yog nyob qhov twg tiag tiag hlo li. Dhau ntawm lub roob no lawm tus nyuj kub uas lawv los muab puab es lawv los mus pe hawm thaum Mauxes mus rau saum roob lawm ntawd mas nws yog ib yam uas nws tsis make sense los yog tias tsis muaj qab ntxhiab dab tsi rau sawv daws to taub hlo. Phau Npaiv Npaum tau hais tias yawg Aloos no tau los muab lawv cov kub coj mus nchuav ua ib tug nyuj mas lawv txawm cia li los pe hawm niag nyuj ntawd lub sij hawm uas Mauxes tau mus rau saum roob mus ntsib Vajtswv lawm uas lawv tsis pom Mauxes los lawm no na yom. Mas cov tib neeg no nws twb tau pom 10 yam kiag uas tshwm sim rau ntawm nws lub qhov muag uas Vajtswv tau ua los mus thaum lawv tseem nyob rau tim lub teb chaws Iziv ntawd uas nws yog ib qho uas muaj hwj chim tshaj plaws rau lawv pom lawv paub kiag. Tsis tas li ntawd lawv twb pom Vajtswv lub hwj chim uas yog muab dej hiav txwv cais npho rau ob sab, nqhuab npho ua kev mas tawg pua plhuav tshuav rau lawv taug thoob plaws rau sab tid. Tsis tas li ntawd xwb Vajtswv tseem muaj peev xwm tso cov khoom noj hu ua mana no coj los yug lawv rau txhua txhua tag kis thiab. Es yog li no tom qab twb tsis tau muaj ib lub hlis thaum yawg Mauxes mus ploj rau saum roob lawm xwb no es lawv tseem yuav tsis nco qab txog tej no hlo li lawm es lawv tseem yuav cia li mus puab ib niag kub coj los mus pe hawm no mas qhov no tsis txaus ntseeg. Tsis tas li ntawd yuav kom lawv no muaj peev xwm los mus nchuav tau ib niag kub uas yog siv kub ntau npaum ntawd txog thaj no los nchuav no, ua li lawv ho muab tej kub ntawd qhov twg los no na. Dua li lawm cov neeg no yog ib co qhev uas nyob rau tim Iziv xwb, lawv twb tsis muaj skill, lawv tsis paub hais tias yuav muab kub coj los mus nchuav ua tej nyuj ntawd no yog nchuav li cas. Koj yuav ua tau tej ntawd koj yuav tsum muaj cov cuab yeej cuab tam los mus nchuav, tsis tas li ntawd koj yuav tsum muaj kev txawj kev ntse los mus paub txog hais tias cov kub no mas koj yuav nchuav li cas thiaj ua tau li ntawd. Yog li ntawd lawv muab tej kub no qhov twg los, lawv muab tej cuab yeej cuab tam los nchuav los qhov twg los, lawv muab tej kev txawj ntse no qhov twg los no na. Vim hais tias lawv tsuas yog ib co qhev nyob rau teb chaws Iziv xwb, lawv tsuas fuas kev khiav tawm kom lawv tau lawv txoj sia xwb, es ua cas lawv yuav mus muaj nyiaj muaj kub ntau npaum li ntawd thiab no na. Tab sis thaum peb los mus xyuas rau keeb kwm nyob rau lub teb chaws Iziv no mas, Iziv tsis tau muaj ib txoj keeb kwm hais tias muaj ib co qhev es yuav coob npaum li pab neeg no khiav tawm lub teb chaws Iziv no los mus rau daim av Palestine ntawd. Nyob rau lub teb chaws Iziv mas lawv kuj tau sau ntau yam los teeb tseg ua keeb kwm, tab sis tsis muaj ib qho yuav los mus xws li txoj dab neeg no hlo li. Lawv kuj tau sau txog tej ntaub ntawv teev tseg hais txog txoj kev sau se thiab txoj kev them se. Lawv tau muaj tej ntaub ntawv teev tseg hais txog txoj kev xa qoob xa loo tawm. Lawv muaj tej ntaub ntawv teev tseg hais txog txoj kev dej nyab thiab nyab rau thaum twg thiab nyab loj npaum li cas. Lawv tau muab tej txoj dab neeg hais txog txoj kev yeej tsov rog no coj los mus txua lo rau ntawm tej phaj ntsa ntawm lawv cov temple los yog tias cov vat ntawd. Lawv tau muab tej ntawv uas tej faj tim huab tais Iziv no tau sau mus rau cov faj tim huab tais txawv teb chaws ntawd coj los mus ntaus txua rau ntawm cov txiag av. Lawv muaj tej ntaub ntawv hais txog txoj kev them nyiaj rau tus tib neeg ua hauj lwm rau koj ntawd uas lawv hu tias payroll records no. uas yog los mus them rau tej tib neeg uas lawv ntiav los mus puab tej ncej huab qag ntawd. Lawv tseem muaj tej ntaub ntawv teev tseg hais txog lawv txoj kev los mus suav teev txog ntawm tej nyuj tej tsiaj tej txhu ntawd, tej tooj tej hlau, tej npres lawv noj los mus rau tej npias lawv haus tib si. Lawv tseem muaj tej ntaub ntawv teev tseg txoj kev tsis sib haum xeeb ntawm cov neighbor los yog tias cov neeg nyob ua ke ntawm tib lub zos ntawd es tej ciam dej ciam av ntawm lawv tej vaj tse no ua rau lawv tsis muaj kev sib haum xeeb ntawd tib si. Tsis tas li ntawd xwb, lawv tseem muaj ntaub ntawv teev tseg tsis yog hais txog ntawm cov tsov rog lawv yeej xwb, tab sis hais txog ntawm cov tsov rog uas lawv swb tib si. Tab sis txawm yog li ntawd los nws tsis muaj ib qho ntaub ntawv nyob qhov twg yuav los mus teev txog hais tias muaj txog 2 lab tawm tus tib neeg tau khiav tawm lub teb chaws Iziv no mus. Thiab ua ntej lawv yuav khiav tawm no mas Vajtswv tau los mus ua 10 yam no uas muaj kev puas ntsoog loj heev rau lub teb chaws Iziv ntawd hlo li. Mas nyob rau ntawm 10 yam uas phau Khiav Dim tau los mus piav hais tias dab Vajtswv Yahweh no tau los mus tso los raug rau lub teb chaws Iziv ntawd mas nws yog sib txuam pes daws uas nws yog hli xwb, nws tsis yog xyoo. Thiab nws muaj kev puas ntsoog loj heev uas los raug rau tej qoob loo, los raug rau tej tsiaj txhu, los raug rau tej tib neeg, thiab tseem ua rau lawv cov tub rog no raug dej hiav txwv muab nyab tuag tas. Tab sis lub teb chaws Iziv tsis tau sau ib qho txog tej no tso tseg rau sawv daws paub hlo li. Phau Khiav Dim tseem sau ntxiv hais tias tej dej nyob thoob plaws rau lub teb chaws Iziv mas niam tig ua ntshav tas. Qav mas niam muaj thoob plaws lub teb chaws thiab los puv vaj puv tsev. Ntshauv mas niam los tom tib neeg txhua leej txhua tus nrog rau tej tsiaj txhu tib si. Yoov mas niam ya puv vaj puv tsev puv nkaus rau txhua txhia qhov chaw. Phaj nyaj mas niam los tom tag nrho cov neeg Iziv ntawd lawv tej tsiaj txhu. Muaj cov lawg hluav taws niam poob saum ntuj los ua rau lawv tej khoom noj khoom haus tau puas ntsoog thiab ua rau tej tib neeg nyob nraum zoov tau tuag. Kooj noj tag txhua tsav txhua yam. Tsis tas li ntawd tseem ua rau lub teb chaws Iziv no tau tsaus ntuj ntais tau peb hnub peb hmos thiab. Tsis tas li ntawd thawj thawj tus tub ntawm tej tib neeg los mus rau tej tsiaj txhu, txij li tus faj tim huab tais los mus txog rau tus qhev los kuj raug tuag tib hmos ntawd. Yog muaj npaum li no tiag mas nws yuav muaj peev xwm ua rau cov neeg Iziv no lawv txoj kev ua neeg poob tsag lawm deb heev thiab lawv yuav siv ntau tiam neej heev rov qab los mus ua kom lawv muaj noj muaj haus muaj teb muaj chaw kav. Tab sis tej no tsis muaj ib qho teev txog nyob rau hauv lawv phau keeb kwm ntawm lawv cov neeg no hlo li. Dua li ntawd lawm lawv cov tim khawv keeb kwm tseem tau qhia tias lub teb chaws Iziv no nws tau function los yog tias nws tau ua hauj lwm normally, pauv kav tib li qub xwb, yeej tsis muaj cov xwm txheej no los raug rau hlo li. Yog tias thawj tug me nyuam ntawm tib neeg thiab ntawm tsiaj txhu tau raug tuag tib hmos ntawd mas qhov no yuav ua rau lub teb chaws Iziv no muaj kev puas ntsoog loj heev. Yeeb vim hais tias thawj thawj tus tub rau cov neeg Iziv no mas nws tsis yog ib qho uas lawv nyiam xwb, tab sis nws yog ib qho uas muaj ntau yam los mus sib cuam tshuam nyob rau hauv. Thawj thawj tus me nyuam tub no mas nws yog tus muaj txoj cai los mus lees txais thiab tuav tej niam tej txiv tej qub txeeg qub teg txuas ntxiv. Tsis tas li ntawd nws tseem yog tus los mus tuav rau saum sab khwv noj khwv haus rau tsev neeg ntawd. Nws tseem yog ib tug los mus coj tsev neeg ntawd kom raws li caj ces ntawm tsev neeg ntawd ntxiv mus lawm yav tom ntej. Nws tseem yog ib tug los mus take care tej niam tej txiv thiab. Dua li ntawd lawm nws tseem yog ib tug los mus tuav tsev neeg ntawd lub koob lub npe kom nyob phim lub zej lub zos thiab lub teb lub chaw txuas ntxiv mus. Mas yog hais tias thawj thawj tug tub hlob ntawm Egyptian cov tsev neeg no tau raug tuag rau tib hmo ntawd mas qhov no yog ib qho puas ntsoog loj thiab yog ib qho uas yeej ua rau cov neeg Egypt no lawv poob tsag txog txoj kev ua neej mus lawm ntau xyoo. Tsis tas li ntawd xwb, yog thawj thawj tug tsiaj los tau raug tuag li Bible tau hais ntawd mas lub teb chaws Egypt txoj kev ua neej yuav poob mus rau txoj kev tsaus ntuj lawm ntev heev. Tab sis tej kws keeb kwm thiab tej kws los mus khawb tej av nrhiav tej pov thawj ntawd tau los mus hais tawm hais tias qhov Bible hais li ntawd nws tsis muaj nyob rau hauv txoj keeb kwm ntawm cov neeg Egypt no nyob rau lawv lub teb chaws Egypt. Phau Khiav Dim tseem hais ntxiv hais tias cov Egypt no cov tub rog thiab lawv cov cuab yeej cuab tam ua tsov ua rog mas tseem raug dej hiav txwv muab nyab faus nkaus rau hauv. Cov laub uas lawv siv nees cab coj mus ua tsov ua rog ntawd nws yog ib co advanced technology rau lub sij hawm ntawd. Yog yuav hais tias dej hiav txwv muab Egypt cov laub uas nees cab ua tsov ua rog ntawd faus tas nrho rau hauv no ces yuav npaum nkaus li niaj hnub nim no uas Meskas cov tub rog nyob rau hav dej ntawd, cov nyab ua tsov ua rog ntawd raug muab faus tag nrho rau hiav txwv es tsis muaj peev xwm muaj ib lub ya tawm tau qhov twg hlo li. Dua li ntawd lawm cov neeg los mus siv cov laub no ua tsov ua rog nws yog lawv yuav tsum tau mus kawm, yuav tsum tau mus muaj special training. Tsis tas li ntawd xwb, cov nees lawv siv los mus cab cov laub no mas nws yog special breed, txhais tau tias nws yog ib hom nees uas lawv no yeej tov los mus kom nws txawj los mus siv cov laub raws li lawv qhov training no. Mas yog hais tias lawv cov laub ua tsov ua rog no nrog rau cov tib neeg los mus rau tej tsiaj txhu xws li cov nees uas siv cov laub no raug dej fiav txwv muab faus nkaus rau hauv no ces qhov no yuav ua ib qho rau cov yeeb ncuab txawv teb chaws no tuaj ntaus tuaj tua lub teb chaws Iziv. Tab sis tej no nws tsis muaj kev tshwm sim nyob qhov twg. Xws li Iziv cov yeeb ncuab uas yog cov Hittites, cov Libyans, cov Nubians thiab cov Sea People ntawd, lawv yog ib co los mus tshoj ntsuam zoo kawg nkaus hais txog ntawm Iziv cov tub rog nrog rau lawv txoj kev ua tsov ua rog ntawd. Tab sis cov neeg no tsis tau los mus teev txog ib qho keeb kwm hais tias yeej vim lub teb chaws Iziv no raug cov teeb meem no ces lawv thiaj xuam kaj mus ntaus mus tua lub teb chaws Iziv rau lub caij nyoog no. Nws tsis muaj ib qho hlo li. Xws li cov archaeologist los yog tias cov tib neeg los mus khawb av nrhiav cov tim khawv hais txog ntawm txoj dab neeg no mas lawv kuj tau los mus hais tias nyob rau ntawm lawv txoj kev nrhiav nyob rau hauv Sinai Peninsula hais txog ntawm 2 lab tawm tus pej xeem no mas lawv kuj tau los mus khawb av ntau qhov thiab nrhiav tau ntau pua lub xyoo los lawm tab sis tsis pom ib qho dab tsi tseem ceeb hlo li. Lawv tsuas yog los mus nrhiav rau tej yam me me uas yog muaj tej pab tej pawg neeg me me mus ua cov lawv hu tias mining operation uas yog mus khawb nyiaj khawb kub ntawd xwb. Dua li ntawd lawm lawv tsuas nrhiav tau lub puav cawv hub uas txheej thaum ub neeg xuas tes puab ntawd ntawm cov neeg mus khawb nyiaj khawb kub mus nyob ua tej pab tej pawg me me ntawd. Tab sis cov khoom lawv nrhiav tau thiab cov chaw lawv nrhiav tau los yog tias cov campsite ntawm cov tib neeg no mas nws tsis los mus txhawb tau lub tswv yim uas nws yog muaj txog 2 lab tawm tus tib neeg no. Lawv mus tshawb tsis pom muaj toj ntxas, muaj pob txha neeg tuag, muaj tsiaj tuag, muaj cuab yeej cuab tam ua noj ua haus thiab ntau ntau yam uas yuav muaj peev xwm los mus support tau lub tswv yim tias muaj txog 2 lab tawm tus tib neeg no tau los mus nyob rau nram tiaj suab puam tau 40 lub xyoo ntawd. Txawm yog pab neeg no yuav muaj ib tug dab Vajtswv dab Yahweh no pab lawv los yog lawv los nyob rau tiaj suab puam thiab lawv coob txog li 2 lab tawm tus ces cov tib neeg tuag yuav tsum muaj txog li pua txhiab leej, tab sis qhov no lawv tsis pom ib qho nyob qhov twg hlo li. Tsis tas li ntawd xwb ho yog muaj ib pab neeg coob npaum li no los nyob rau ib qho chaw tau 40 lub xyoo no mas nws yuav muaj peev xwm los mus hloov tau qhov chaw no, tab sis lawv yeej tshawb tsis pom thiab nrhiav tsis tau hlo li. Nws tsis muaj ib tug tib neeg yuav muaj peev xwm los mus zais tau qhov chaw nyob los yog tias qhov habitation ntawm 2 lab tawm tus tib neeg no uas nws muaj nyob rau hauv cov geological records ntawd no na. Yeej vim tias yog muaj txog 2 lab tawm tus tib neeg los nyob rau ib qhov chaw no mas nws yuav muaj impact los yog hais tias nws yuav raug rau qhov chaw no loj heev, yuav ua rau tsis muaj neeg muaj peev xwm los mus zais tau tej no hlo li. Tab sis txawm yog li ntawd los yeej tsis muaj txog ib tug tub txawj tub ntse yuav mus nrhiav tau nrhiav pom hlo. Txawm yog niaj hnub niam no lawv yuav muaj ntau tsav ntau yam xws li cov archaeology, cov satellite images, cov population science, cov ground penetration radar coj mus tshoj ntsuam thiab tshawb nrhiav los yeej tsis muaj leej twg nrhiav tau ib qho hlo li. Mas yog li ntawd qhov no txhais tau li cas qhia rau peb? Txhais tau qhia rau peb hais tias txoj dab neeg no nws tsuas yog ib txoj dab neeg xwb, nws tsis yog keeb kwm. Nws yog ib qho theology, nws yog ib qho dab neeg rau saum txoj kev ntseeg xwb, nws tsis yog history, nws tsis yog keeb kwm. Cov neeg los mus sau cov dab neeg no lawv los mus teej ib co dab neeg saum sab kev ntseeg, saum sab theology ntawd los mus tuav lawv haiv neeg, los mus ua ib qho identity tuav lawv haiv neeg xwb. Nws tsis yog keeb kwm muaj tas los raws li peb ib txhia xav tias txoj dab neeg no muaj tseeb tiag tiag. Yog li no tej neeg muaj paj hlwb mas nws pom txog thiab paub txog li kuv hais no. Nws tsis zoo li cov tib neeg tsis muaj paj hlwb ces cia li mus qaug quav, cia li mus ntseeg ces cia li mus vwm ntsoj vwm ntsuav rau tej no. Tab sis qhov phem tshaj plaws rau peb cov Hmoob mas peb yog ib co neeg uas txom nyem txoj kev txawj kev ntse, peb thiaj yog ib co neeg uas raug luag haub luag ntxias tau yooj yim, ces peb cia li lam tau lam mus ntseeg tej dab neeg no ces peb muab tej no tig los ua qhov tseeb los coj hauv peb lub siab lub ntsws, los coj hauv peb tsev neeg, los coj rau peb pab peb pawg, ces peb tig rov los mus thuam cov uas tsis coj li ntawd thiab tsis ntseeg li ntawd, rov los mus thuam tej niam tej txiv, rov los mus tawm tsam tej kab lig kev cai uas peb Hmoob yeej ib txwm coj los lawm. Ua rau peb Hmoob no tau sawv ib co teeb meem lab vaam ntawm cov ntseeg thiab cov tseem coj kab lig kev cai uas ntu zus thiab tsuas muaj loj zuj zus ntxiv. Mas tej kev cov kwv tij Hmoob mus ntseeg rau txoj kev ntseeg no los coj tus txam ntxwv tus cwj pwm zoo li no mas nws tsis yog los ntawm qhov tseeb, nws tsis yog los ntawm keeb kwm, nws tsis yog los ntawm tim khawv, tab sis yog los ntawm cov coj uas siab tsis ncaj plawv tsis ncees uas los mus muab tej kev ntseeg no los siv ua kas moos los mus haub los mus ntxias los mus cob sawv daws kom sawv daws no poob mus rau txoj kev dag ntxias thiab poob mus rau txoj kev yuam kev uas sawv daws tsis muaj txoj kev sib haum xeeb ntawd. Ib qho uas peb Hmoob no qaug quav thiab poob yooj yim mus rau txoj kev dag ntxias ntawm tsoom tshawj no los twb yog yeeb vim peb Hmoob txoj kev ntseeg uas tej niam tej txiv tej poj koob yawm txwv ib txwm coj los ntawd thiab ntag. Yeeb vim peb txoj kev txom nyem ntawm txoj kev kawm thiab txoj kev txawj kev ntse, peb tseem yog ib co neeg uas peb ntseeg dab tsi ces peb ntseeg nruj nruj, peb ntseeg heev heev tas zog. Yog li no lawv thiaj muab tau txoj kev ntseeg no coj tuaj haub tuaj ntxias peb. Ces thaum peb mus ntseeg rau txoj kev ntseeg no lawm ces peb thiaj rov los tawm tsam peb cov uas tseem coj kab li kev cai qub ntawd. Qhov no yog Hmoob tus cwj pwm. Kuv tseem pom thaum mob COVID-19 ntawd cov Hmoob Nplog noj quav qaib ntawd ib txhia Hmoob Meskas tseem yuav noj quav qaib thiab. Cov Hmoob Nplog noj qe kho tau tus kab mob 19 ntawd no los cov Hmoob Meskas ib txhia tseem noj qe qees thiab no. Tsis tas li ntawd peb cov kwv tij Hmoob nyob Meskas teb no kiag cov uas tseem coj kab li kev cai qub ntawd, ib txhia mas tseem ntseeg ntseeg tej ntawd mas tsuas pom raug dab tas li, tsuas pom ua neeb ua yaig tas li, tsuas pom ua plig tas li, tsuas pom coj khaub hlab liab ntawm tes tas niaj tas xyoo. Ces yog thaum koj tseem coj tus cwj pwm no es tsoom tshawj no tuaj haub tuaj ntxias tau koj ces koj yuav mus ntseeg lawv txoj kev ntseeg npaum nkaus li koj ntseeg koj tus cwj pwm uas tseem nyob rau ntawm txoj kev cai qub no thiab ntag, ces koj thiaj rov qab los tawm tsam sawv daws no na. Tej no yog los ntawm peb Hmoob txoj kev ua neeg uas peb tseem poob qab saum txoj kev txawj kev ntse, peb thiaj muab kev ntseeg coj los tso ua qhov naj npawb ib ntawm peb txoj kev ua neej, ces peb thiaj coj tus cwj pwm zoo li ntawd. Qhov no thiaj dhau mus ib qho teeb meem rau peb Hmoob lub society. Yog li ntawd ib tsoom kwv tij phooj ywg Hmoob txhua leej txhua tus, peb yuav tau muaj kev kawm thiab kev paub kom peb paub hais tias kev ntseeg yog dab tsi, kom peb paub hais tias nyob rau lub ntiaj teb no luag tej kev ntseeg ho zoo li cas, es peb thiaj paub ceev faj, peb thiaj paub ras, es peb thiaj paub los mus hwj xwm txog peb txoj kev ua neej. Yog li ntawd kuv cia siab tias cov lus no yuav qhib nej lub siab, yuav open nej lub mind, yuav txhawb tau nej txoj kev to taub thiab yuav ua rau nej paub hais tias kev ntseeg no nws yog dab tsi no na yom. Yog li ntawd ntawm no kuv yog Txawj Kawm Xyooj, nyob zoo nej txhua leej txhua tus, peb mam rov qab sib ntsib dua rau lwm daim video. Ua tsaug ntau.